1 Korintioni 2 bebak ang phorbani kok borok sijak tongo kurusso thwinai Kristoni kok takhorok ang norokni thani kaitoni bisingni kok pirna thangfru ang belai sinai hai khe kok kuthuk saya norok bai tongfru ang Jesus Kristoni simi se uansuknai aboni berai se bo kurusso thwi mano simi se uansuknai tei mungsa no phano uansukya hinui ang kha chongkha hingkhe ang norokni thani thangfru ang phan kwrwi kirima gwnang khe thango ang kotorma kaham saphuru kok kwrwng kok sinai hai khe saya tamokhe kaitoni pholani phan bai ang samani a kok soi hinui se phunukjakha hai khe norok poito khlaimani abo borokni elem bai wngya kaitoni phan bai se wngo kaitoni elem hai phano ang poito kwrakni thani kok elemni sao abo o swngcharni elem ya o swngcharni bokhorokni buya o bokhorok rok phan kwrwi wngrugo ang kok elemni samani abo kaitoni bisingni elem abo borok rokno khogui tonjak tamokhe a swngchar swnamjakya sini no kaitor abono chini mwkhang chwnggrana bagwi chongui tongkha o swngcharni bokhorok rok khoroksa phano o elem no saui manya borok abono saui manma tei chwngsakrni surai no kurusso kanta buglakhamo hai phano elem rok hai hinui samo hai khoroksa phano nugyakho khwnayakho khoroksa phano omo hai wngmano hinui uansukya kho omo tei rok no kaitor bono hamjaknai rokni bagwi tiyar khlaikha kaitor bini phola bai omo no chwngno se rwkha phola bebak no cherui naio kaitorni bwkha bisingni kok suda cherui naio borokni kok hinkhe bini bisingo tongnai phola no bini kok bebak no saui mano abo hai khe no kaitorni phola simi se kaitorni kok bebak no saui mano chwng no o swngcharni phola no manya kaitor chwngno rwma rok no saui manna bagwi chwng kaitor rohormani a phola no mankha hinkhe chwng kaitorni phola gwnang rokni thani kaitorni aroni kok swbaiwi saphuru chwng elem gwnang rok phwrwngmani kok bai saya kaitorni phola phwrwngmani kok bai se sao phiya kaitorni phola no manya borok bo kaitorni phola rwma rok no yaksagui manya bo aborok no romui manya aborok bini thani samung nangya tamni hwnba kaitorni phola bai simi se aborok bwswk tamo saui mano kaitorni phola gwnang borok bo bebak no bwswk tamo saui mano phiya bono saui mannai khoroksa phano kwrwi elem rok hai hinui samo hai subraini bwkha sabo saui man sabo bono phwrwngui man tamokhe chwng Kristoni bwkha no mankha elma kwthar buphang kainwi ang nukha tung.